lama ni maintenance ni bagi to already jeng estimate khai tender bongsa engka recently tender bukhloka engka bahipan process ongi finance to bisa time nangnai engka haipan yang ti gari cholinan ro cost ongi tongo ba jeng onno kaisa samungni against jeng tabo apatoto gari choli drup khlai at least smoothly gari choli manne ja thaini bagi jeng batch filling khai tabo ri grana engka erpore jeta tabo jeng tender call khaimani aboni work order ongpai kheka to abo erpore jeng carpeting khai ri rikne ang kha Samson kolai SDU PWD Jotonbari tine purbo maniko dewana sung sobaija tasim phungo sung visit khlaika sini PWD ni sini SDU sarno sung saurka ge bo painani saka ge logio sobaija sini engineer bo tini sung lama pura 1 kilometer khimlaika visit khlaika borong ni mokol bai borong mukha kintu borok omoni sai sakangno sung apro omono lama khlainani bagai sung kaisa proposal rejak tongo je o proposal accept ngi taw buskang nini July August September haika October ko omo carpeting lama romjangnai ge haini bagai ang hambai runai sini PWD ni staff te sini SDU sini Samsung sar ge sini Shankar Deborma sar gete sini Joyanto borona ang hambai ya pharnai ge sini korbuk borok tongoino korbuk sub division borok motamuti lama kaham no khaika sung saimano ge protiti jaga borok thango rungjak ge thango visit khayo ge borok ni activities bo kaham officer phano borok no ang nukha kaham karon chung samung khainai borok officer rok bo haike khaika ge ang belai no hamjago ang jotono no hambairnai ge o lama public rok bo dati no manana ge chung khata bai di public rok bo প্রায় সময় কেস bo sung bukhnaka ge সরকারি বা তিনি রনাই হিনেইলে সরকারি বা উংয়া 8 হইতে নিনি 24 মান তঙ্গো যে অফিসংসে লামা ক্লিয়ার রঙ্গো আপ্রসে নং মানাই মায়া সাইমান গে আমাকে অলরেডি টেন্ডার র বই ক্লিয়ার রঙি থাঙ্গা এটাও বড় ও লামা হামিয়াও কে বড় ইট আদালার ফাইনাই